Ӕвдӕм марты сӕ профессионалон бӕрӕгбон фӕнысан кӕнынц ӕгас дунейы театрты коллективтӕ дӕр. Театры бон не хсӕнадӕн дӕр у цины бӕрӕгбон. Ацы боны цытӕн Хетӕгкаты Къостайы номыл паддзахадон драмтеатры коллектив Дзуццаты Тамерланы къухдариуӕгадӕй бацӕттӕ кодтой концертон программӕ. Актертӕн рарфӕ кӕнынмӕ ӕрбацыдысты театрӕн табугӕнджытӕ. Бузныг, бузныг, чи дӕ кӕны? Кӕрӕдзиуал базонӕм. Мӕнӕн? Майрӕмы хъаты. Майрӕм! Майрӕм! Фехъуыстай хорз чызг, ды та куыд кӕсын, афтӕмӕй ӕвӕццӕгӕн Софи Бӕрзӕгтӕ у. Ӕмӕ цымӕ Софи йӕхӕдӕг то кӕм и, Софи? Софи абон стыр бӕрӕгбоны театрмӕ уырдӕм ацыдысты. Уа-уа-уа-уа-уа. Йӕ мад дӕр уырдӕм ацыди, сыхӕгтӕ дӕр иуылдӕр уырдӕм абалц кодтой. Дӕуӕн дӕр дӕ бон у ма цӕуай. Фӕлӕ ма уӕдӕ домбалети ордӕм мӕгеле-вогелен сахар фӕратӕн кодтон, ӕ? Абон бӕрӕгбоны тӕмӕн цугун. Ӕндӕр хатт сабӕрӕг, то фӕстӕдӕр. Драмтеатры актертӕн традицион ссис ацы бӕрӕгбонмӕ алыхуызон хъӕлдзӕг номыртӕ бацӕттӕ кӕнын. Сценӕ ӕвдыст цыдысты комедион спектакльтӕй скъуыддзӕгтӕ, музыкалон номыртӕ, актертӕ кастысты ӕмдзӕвгӕтӕ дӕр. Театралон сценӕйыл ӕвдыст цыдысты цардӕй сисгӕ цаутӕ. Ацы изӕр театруарзджытӕн фадат уыд радон хатт сӕ уарзон спектакльтӕй скъуыддзӕгтӕм бакӕсынӕн, цыран юморы вдылдӕй ӕвдыст цыдысты алыхуызон актуалон проблемӕтӕ. Позовите, позовите, пожалуйста, президента к телефону. Любимого президента. Позови президента к телефону! Господа, Господи, позови, позови! Сам ты дурак! Гул затих. Я вышел на подмостки. Прислонясь к дверному косяку, я ловлю в далеком отголоске, что случится на моем веку. На меня направлен сумрак ночи, тысячи биноклей на оси. Если только можешь, Ава, отче, эту чашу мимо пронеси. Я люблю твой замысел упрямый и играть согласен эту роль, но сейчас идет другая драма, и на этот раз меня уволят. Но продуман распорядок действий, и неотвратим конец пути. Я один, все тонет в фарисействе. Жизнь прожить, не поле перейти. Хуссар Ирыстоны бирӕ курдиатджын актер басгуыхт. Мӕ уыдон сценӕмӕкӕсджыты зӕрдӕтӕм уардтой сӕ диссаджы архайды руаджы фӕндаг, мӕ дзы ныууагътой арф рӕсугъд фӕд. Театры астӕу магъз сты хистӕр кары актертӕ. Уыдон сты цӕвиттон кӕстӕр фӕлтӕрӕн. Мӕ сын стыр аргъ кӕнынц сӕ дарддӕры фӕдонтӕ. Сценӕмӕ хуынд ӕрцыдысты театрӕн йӕ рӕстӕджы бындур чи сӕвӕрдта, уыцы адӕмон артисттӕ Харебаты Федыр, Гуйаты Нателла, Гугкаты Евелина, Галуанты Людӕ. Зритель театр бирӕ кӕй уарзы, уый тынгдӕр банкъардтон, нӕ театр куы басыгъди, уӕд. Рацыдтӕн площадмӕ мӕ фыццаг хатт федтон, нӕлгоймаг ӕнӕдзургӕ йӕ цӕссыг куыд калдта, куыд удыгас адӕймаг афтӕ куыдта театры сыгъдыл. Цы ма дам уыдзыстӕм, куыд ма дам уыдзыстӕм? Ӕз абон стыр ӕхсондзинад, сызгондзинад федтон ӕмӕ мӕ сынкъарӕнтӕ мын фӕзындис. Хӕудонӕй ӕз ныфс дӕттын ме ппӕтӕн дӕр. Махӕн нӕ театр йӕ къахыл фидарӕй лӕууы. Сты иуылдӕр курдиатджын, хъаруджын, Ӕмӕ нӕ нымыста, нӕ театры агъуыстмӕ куы бацӕуӕм, уӕд аккагӕй бацӕудзыстӕм уырдӕм, мӕ ноджы бӕрзонддӕр схиздзӕни нӕ аивад, мӕ уӕлахиз уӕд Хуссар Ирыстоны. Республикӕ Хуссар Ирыстоны адӕмон артист, горӕт Цхинвалы адӕмон театры къухдариуӕггӕнӕг Уанеты Хсар раарфӕ кодта йӕ коллегӕтӕм ӕрбацӕуӕг адӕмӕн. Ӕнӕ сымах махӕн сценӕ нисы. Сымах нын куы нӕ уат залы, ӕмӕ сымах улӕфт куы нӕ хъусӕм, сымах зӕрдӕты тыррыкк-тыррыкк куы нӕ хъусӕм, уӕд махӕн мӕнӕ ахӕм зын у кусын. Ӕмӕ уын арфӕ кӕнын, абон дӕр та кӕй ӕрбацыдыстут, абон дӕр та кӕй буц кӕнут нӕ бӕрӕгбонмӕ мах, бирӕ нын фӕцӕрут иууылдӕр. Уӕ хӕдзары чидӕриддӕр и, уыдон хуртӕй бафсӕдут. Йӕ хӕдзары хъӕбул кӕмӕн и, Ӕмӕ чынджы сӕуинаг кӕмӕн у, ус куринаг чи, хӕудон самӕнттӕ рӕсугъдӕй куыд ссарой, хӕусамондӕн иунӕг дуне фарн балӕвар кӕнӕд. Ӕз куыд адӕмон театры хицау, афтӕ мӕ фӕнды ӕмӕ раарфӕ кӕнон нӕ профессионалон театры коллективӕн, арфӕ уын кӕнын ноджыдӕр стыр ӕнтыстытӕ, сысхиза тӕусамондӕн дунейы фарн зӕгъӕд, тагъд рӕстӕджы ныццӕуджыстӕм ног театрмӕ ӕмӕ хӕум дӕр та, ӕвӕццӕгӕн, ӕрӕмбырдыджыстут сымах махимӕ ӕмӕ мын мӕ коллектив бахӕс кодтой, цӕмӕй Тамерланӕн зӕгъон стыр бузныг, йӕ хъус кӕй дары адӕмон театрмӕ ӕмӕ сын алы хатт дӕр йӕ базыры бын сӕ кӕй бакӕны. Ӕмӕ та мын ерын дӕр загътой, ӕвӕццӕгӕн, дам, нӕуӕг театрмӕ куы ныццӕуӕм, уӕддӕр та, дам, нӕ йӕ базыры бын ӕрбакӕнджени. Бузныг уын зӕгъын ӕмӕ уын арфӕ кӕнӕм мах та ӕскъуыддзаг спектаклӕй, уӕ хорзӕхӕй бакӕсут ӕм. Хъусын дӕм, Мӕтиты зӕд, файнуст. Мӕнӕ фӕлурс сты. Сыгъзӕринтӕ. Уӕд сӕ дӕ бонмӕ дӕ фыдгул хӕрӕд, кӕд не сты сыгъзӕринтӕ. Ныртӕккӕ сӕ сис ӕмӕ сӕ тымбылтӕ дӕ фӕччи сӕ сис. Сӕ зӕгъӕн ӕмӕ сӕ ахӕсс мӕ сахан. Чи? Стӕвдӕр семӕ. Цы дон? Куыд та мӕ мӕлдысты? Куыд фехъуыстай? Мадзалмӕ канд театруарзджытӕ не рбацыдысты, фӕлӕ ӕндӕр аивадон къордтӕ дӕр. Паддзахадон зард ӕмӕ кафты ансамбль «Симд-ы зарӕггӕнджыты къорд сыххӕст кодтой зарӕг. Музыкалон училищейы ахуыргӕнӕг, мӕнӕ горӕты номдзыд ӕвзонг зарӕггӕнӕг Сланты Ацӕмӕз дӕр йӕ хъуытаз хъӕлӕсӕй барухс кодта ӕрбацӕуӕг адӕмы зӕрдӕтӕ. Ӕрӕмбӕрста зӕхх, ӕрдзырфынӕй дзӕбӕх. Ӕхсӕв тауы ӕмӕ тауы йӕ фынтӕ. Риу фыруарзтӕй хъӕрзы, цӕй ма тагъддӕр фӕзын. Уӕ мӕ цӕргӕс, фӕсурын йӕ зынтӕ. Уадындз. Цымӕ цӕуыл зары уадындз? Ӕнкъард сагъӕстӕ. Уарзондзинады. Байхъус ма йӕм зара. Скажи, что хочешь ты сказать сейчас, Ведь прошлым станет каждый час, А прошлое не сбудется. Просто ты, словно юный беззаботный музыкант. Ну а куда, куда никто не может знать наверняка. Я грею счастье внутри, смотри, оно с тобою связано. Глаза мои завязаны, но я все вижу. Я грею счастье внутри, смотри, оно с тобою связано. Мне все про все рассказано, и я все помню. Луч солнца побеждает холодную терпкую тьму. Къуезерты Фатимӕ ӕмӕ Тедеты Андрей сценӕмӕ куы рахызтысты, уӕд айзӕлд сценӕмӕкӕсджыты тыхджын къухӕмдзӕгъд. Адӕм сӕ ӕрмӕст спектакльтӕ нӕ зонынц, фӕлӕ ма сӕ бауарзтой хъӕлдзӕг комедион номыртӕ ӕххӕст кӕныны руаджы дӕр. Арӕх актер йӕ райсгӕ фӕлгонц афтӕ аив феххӕст кӕны, мӕ йӕхимӕ куыд магнит, афтӕ ӕрбалвасы сценӕмӕкӕсӕджы, бандавы йын йӕ миддунейыл. Мӕ сӕ уарзон артист иу кӕнӕ иннӕ спектаклы хайад куы фӕисы, уӕд уыцы спектакльмӕ кӕсынмӕ цалдӕр хатты дӕр ӕрбацӕуынц. Рагӕй табу кӕнынц аивадуарзджытӕ, нӕ республикӕйы сгуыхт артисттӕ Бибылты Сослан, Пӕрӕстаты Дмитрий ӕмӕ артист Хаситы Эммайы курдиатӕн. Уыдон дӕр ацы изӕр бахъӕлдзӕг кодтой ӕрбацӕуӕг адӕмы зӕрдӕтӕ. Где ты был до сих пор? Я свой плащ вешалка вешал. Это мне вот на мирочек дали. Говорили, вот сюда повесь. А, понятно. Потому что театр начинается с вешалки, да? Конечно, с вешалки. Но вот если я приду и мой плащ там не будет, это не театр, а цирком будет. Жоржан, кефен Уехали ночью в своем электричке. Ты давайте детям играться со спешка. Летом и весною, а осенью зимою. Я тебя люблю, я тебя люблю, никого тебя не верю. Одного тебя потерю. Я ворона, я ворона, ла-ла-лай-лай-лай. Я ворона, я ворона, ду-ду-дуй-дуй-дуй. Я ворона, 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 ла-ла-лай-лай-лай. Я ворона, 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 сирун перчун ворона. За розовым морем, на нашем набережном гулял с девчонком, на небе паренек. Застукал парнишку вечером с надеждой, отец той надежды, схитрил наш паренек. Мальчик хочет домой. Чики-чики-чики-чики-дом. Мальчик хочет домой. Чики-чики-чики-чики-дом. Но не летят туда сегодня самолеты И не едут даже поезда. Но не летят туда сегодня самолеты И не едут даже поезда. Свадьба, свадьба, жизнь не только раз. Может два, а может три, но это не для вас. Свадьба, свадьба, жизнь не только раз. Может пять, а сможет три, но это не для вас. Ча! Театры кусджытӕ ма раарфӕ кодтой хицауадмӕ парламенты бӕрнон кусджытӕ дӕр. Хицауады сӕрдар Хъуылымбегты Доменти президент Тыбылты Леониды номӕй раарфӕ кодта ӕмӕ схорзӕхджын кодта актерты. Мӕ зӕрдӕйы фӕнды, цӕмӕй бирӕ азты, бирӕ азты ноджы рухс кӕнат нӕ республикӕйы театруарзджыты зӕрдӕтӕ. Цалынмӕдӕриддӕр сценӕйӕ ирон ныхас хъуыса. Уӕдмӕ нӕ культурӕйӕн ис фидар бындур ӕмӕ размӕ сӕвджени. Президент ӕрфыста указтӕ, кӕцытӕм гӕсгӕ кӕйдӕртӕ, чидӕртӕ хорзӕхджын ӕрцыдысты. Указ президента Республики Южная Осетия за заслуги в развитии театрального искусства и многолетнюю плодотворную творческую деятельность присвоить почетное звание заслуженный артист Республики Южная Осетия Сагировой Милене Вазыховне. Присвоить почетное звание заслуженный артист Республики Южная Осетия Козаеву Ромику Александровичу. Присвоить почетное звание заслуженный артист Республики Южная Осетия Битарову Бисарюну Гамлетовичу. Присвоить почетное звание заслуженный артист Республики Южная Осетия Ванееву Эдуарду Хсарбековичу. За заслуги в области культуры и многолетнюю плодотворную трудовую деятельность присвоить почетное звание заслуженный работник культуры Республики Южная Осетия Козаевой Марине Павловне, архивариусу Государственного драматического театра имени Костая Катагорова. Присвоить почетное звание заслуженный работник культуры Республики Южная Осетия Кутаевой Залине Руслановне. И сегодня, как всегда, по традиции каждый год, у нас день рождения Квезеровой Фатиме Сергеевны. Сывӕллӕтты сфӕлдыстадон галуаны Тъузы ӕвзыгъд хъомылгӕнинӕгтӕн дӕр уыцы изӕр фадат уыд сӕ арӕхстдзинады фӕрцы раарфӕ кӕнын фӕлтӕрд актертӕн. Кӕмитон схудзӕрдтӕ цӕуыс? Дӕхимӕ сраст кӕ! Тынгдӕр, тынгдӕр, мӕнӕ хӕлфтӕ! Ӕви цы хуызӕттӕн цӕуыс? Дӕхи сраст кӕ! Ӕрбафу-ма мыл кӕ! Ӕрбафу-ма мыл кӕ! Нуры та бахордтай! Ӕрбафу-ма мыл кӕнут! Ды нӕ! Принц! Ӕрлӕуут фӕстӕмӕ. Бацӕут, нӕ ды фӕстӕдӕр ахиз, нӕ размӕ рахиз, уӕ бынӕттӕ фӕивут. Мӕнӕ афтӕ бахудут. Тынгдӕр, тынгдӕр, мӕнӕ афтӕ. Афтӕ. Принц куы рбацӕуа, уӕд ын куыд сараздзыстут? Принц куы рбацӕуа, дын куыд сараздзыстут? Нӕйы, нӕйы, афтӕ нӕйы. Принц куы рбацӕуа, уӕд ын сараздзыстут мӕнӕ афтӕ. Бамбӕрстат? Ирон бынӕтты слӕуут. Уӕ бон хорз, уӕ бон хорз. Уӕдӕ, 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 нӕмӕнгӕй, нӕмӕнгӕй, ныртӕккӕ, ныртӕккӕ. Ӕрбад. Ах, грей! Ох, бӕхы къах! Райвӕрдӕ! Хъуамӕ сыст, мӕхӕдӕг. Золушка! Золушка! Рауай ма хъус мын кӕмӕ дзабыр скӕнынмӕ. Мӕ чызг, мӕ Ирон театры бындурывӕрджытӕ дӕргъвӕтин азты сӕ иузӕрдион нывӕллайгӕ архайды руаджы ӕнустӕм ныффыстой сӕ нӕмттӕ Хуссар Ирыстоны аивады историйы. Нӕ театры сценӕйыл 85 азы мидӕг ӕвӕрд ӕрцыд куыд националон, афтӕ фӕсарӕйнаг ӕмӕ уырыссаг драматургты пьесӕтӕм гӕсгӕ спектакльтӕ дӕр. Афтӕмӕй сын бантыст канд сӕ раттӕг адӕмы зӕрдӕтӕ нӕ, фӕлӕ ма ӕгас дунейы адӕмы зӕрдӕтӕ дӕр балхӕнын. Йӕ сырӕзтӕй фӕстӕмӕ нӕ театрӕн никуы уыд йӕхи гимн. Ӕрбацӕуӕг адӕмӕн ӕгӕрон ӕхцондзинад ӕрхаста аци изӕр Галуанты Людӕйы ӕмдзӕвгӕ ӕлфыст театры гимн кӕй айзӕлыд, уый. Музыкӕ йӕм ныффыста Цӕгатмӕ Хуссар Ирыстоны адӕмон артист, композитор Харебаты Тимур. Цай бирӕ нын рӕвдаугӕ фылдӕр Ирыстоны аймаг хуыздӕр. Театрӕн калд нӕ адӕмӕн цард, нӕ уыдзӕн Ирыстонӕн кад. Театрӕн кад нӕ